du très regretté Sodomaker. Saddlemaker et Quifty par Dark Moon Lancer. Ah, Saddlemaker, on adorait Saddlemaker qui a un destin assez incroyable. Il a commencé dans l'anonymat le plus complet, mais grâce au soutien indéfectible de son propriétaire Pierre Cavalier, qui nous fait d'ailleurs l'honneur de sa présence, eh bien Saddlemaker a monté les marches de la notoriété pour en arriver à une véritable explosion et une demande internationale très très forte sur Saddlemaker. Et malheureusement, le jour même de la victoire de Vinga dans l'Angular Challenge, c'est-à-dire le 5 mai 2016, eh bien, Saddlemaker s'est éteint brutalement. C'est une grande perte pour le rat de Cercy. Bien sûr, on peut marcher. Mais il a donc une dernière génération qui est composée de Foul, et c'est ici, avec les deux ans, son antépénultième génération. Et la mère Quifty a déjà donné naissance. Un cheval de grande qualité, puisqu'il s'agit de Avant Tout, fils de l'époque vieux, pourtant agent bleu, qui s'est imposé dans de bonnes épreuves, notamment dans un groupe 2 à Limerick, à l'ouest de l'Irlande. Et c'est aussi la souche de Isio, de Montecinto, enfin de chevaux de bonne qualité. Une souche qui avait été endormie pendant un petit moment, mais ses détenteurs y croyaient, ils ont relancé la mécanique et ça a fonctionné avec ces fameux Avantaux. Here we have the young sister, the half-sister by famous Saddlemaker, the half-sister of Avantaux, Group 2 winner at Limerick, and a group great winner also at Punchestown. Many times, but he was second on the Group 2 at Limerick also. Very good horse, Avant Tout. And here we have the half-sister of Avant Tout by Saddlemaker, who unfortunately died last year in May. He has a last generation of Foal, but he will not have any Saddlemaker anymore. So please enjoy the possibility to see and maybe to buy some filly by Saddlemaker, the nephew of Polyglot, was a great, great, great sire. Even although he started